Hey, abantu bethukile ekubeni koba beve utata uMosamseleku echaza iba yimalini okanye ingakanani ilobola kaMakhwela, and ke kuthiwa inoba sisizathu soba uMakhumalo abe kanti akayifuni le nto kawife number 5. Sigqibobona ke useason 8 episode 18 kaThando Nesithembu, utata uMosamseleku ethetha kunye noSneh kuba ke xela uSneh ba uzawufuna ekhaphe abakhongi kubhekwe kulo Makhwela. Naw bakhangeleka ngathi bayogqibezela ilobola okanye ukhona into bayozigqibezela that have to do with ilobola, ngoba uyachaza uba into yelobola yaye siyenziwe but yenziwe ngokukhawuleza. Kwaboniswa ke i-footage esingazange sayibona yango-2023, not even 2024. So ngo-2023 ke utata uMosamseleku waqala izinto zolobola. uMakhwela sambona ehleli nabakhongi ababini, caba ke nowabaya kowabo but uthi yonke into yenzeka ngokungxama. Ngoku ke wabethetha noSneh echaza uba ufuna uSneh ebheke phaa kulo Makhwela ephethe iphinifa yakhe nento yonxiba entloko, kwenzela uba athi xa siza kwaMseleku abe ahlonipheke, yabo. Isigaxa ke utata uMosamseleku asixele sona ngesoba ilobola kaMakhwela is over 50 cows. Njengabathi abantu hayibo akafuna ukuthi chicken, kwathiwa over 50 cows ekubeni koba engena-medical aid, ekubeni koba izindlu zibonakala ingathi zifuna ulungiswa. But ke funeka sazi bethunani uba uyikhuphe lo lobola before agule. Ithi into wayikhupha ngo-2023 xa siboniswa apha. So ke inoba Makhumalo baziva njani ke sana, and uMakhumalo wakhe watsho kwi-live uba yonke into abanayo bayisebenzele, akho mntu ungenzi into phaa. So ngoku kaloku laa mali ingakayalobole ngayo iphuma phi? Asuzithi kanti iphuma kuye yedwa. There's someone who said it's true that money can buy happiness, ngoba lo bhalayo uyangibona ukuthi angikho happy even though kunemali kaMseleku. Guys, iphile mali. Mina ngathandana noMseleku, akazange anginike imali before ngijole naye. And angizange ngivele ngihlangane noMseleku. I knew the guy, ngangimazi guys. So angizange ngithathwe imali, azange angikhombisa imali. Ngafika la emzini wakhe ngamakhisa umuzi. Like wonke omunye unkosikazi wala ekhaya ofikile wakhisa umthombeni umuzi. Umuzi wakhe sonke njengoba ubona ungaka. Yabo, imali siyisebenza sonke, like akekho umuntu ongenzi lutho ngingixoxela. Akekho. Angiyazi nje into ukucela imali kumthombeni, angiyazi. Mhlawumbe kufanele ngifundise ukuthi icelwa kanjani imali endodeni. Angiyazi into ukucela imali. Meka ngipha ngangipha, but mina ayikho into ethi ukucela imali engiyi-understandayo engiyisho kuMseleku, because ngiyasebenza mina guys. Okanye iba iphuma kuyedwa bengasoza akwazi uba abe nayo if amakhosikazi akhe nawo bengancedisi, banayo neshow le nezinye ke ilantuka ii-shows ezaba kuzo, ewe, but hey hayi sanithanda uba ninzi le mali. So mhlawumbi ke ngenye yezizathu zoba uMakhumalo engekho happy ngayo yonke le nto, because bona kaloku besele beyazi I'm sure yonke into ngoku sekusenzeka yonke le nto. But anyways ke utata uMosamseleku uchazile ilobola kaSam ke is over 50 cows. Abantu ke ngokuseshizibuza uba inoba inkomo eyi-1 yimalini ke ngoku, kwenzela uba sizokwazi uthi times 50 ke. Kuthiwa hayi inoba ubefuna ukuthi yi-50,000 ilobola, asiyazi, but I'm sure it's way more than that. Noko inkomo I'm sure mhlawumbi noba uchip ingafana ithini, mhlawumbi ithi 5,000 guys, I have no idea. Abanye ke abantu bathi hayi utata uMosamseleku abayikholelwa into ayithethayo, uyaphosisa. There is no way. Yimalini ke mhlawumbi noba inkomo eyi-1 nyani for ba ade abe kanti umlobole more than 50 cows, ekubeni koba simbona ngoku bekulaswa imali ye-medical aid, ekubeni koba sibona izindlu ba kuyawa ii-ceiling, kurongo kufuna ulungiswa. Nomayeni Ngulobekhala esithi amacango ekhabhathi akhe awile kodwa ufuna ulobola. Wasibonisa ke nelinye indlu eyakhiwayo okanye igumbi elenziwayo since 2020 elingekagqitywa. Hayi utata uMosamseleku sana uzimisele ngo-wife number 5, uzixelele. I wonder kwakutheni ze into yelobola bayenze bengxamile. I wonder sikuba ke le nto uba kuthiwa uMakhwela ebekhulelwe sele wabeleka nobeleka umntana. Anyways, khanikhe nitsho noba nicinga ntoni ngale lobola. Umamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.